Горӕты цӕгатфарс бырондоны зынгсивӕрзты фӕстиуджытӕ иуварс ӕрцыдысты. Арт ахуыссын кӕныны фӕстӕ кусджытӕ ӕппӕт тыхтӕй ӕрывнӕлдтой, цы хъӕстӕ фӕздӕг цыд бырондонӕй, уый аиуварс кӕнынмӕ. Цалдӕр бон бынаты куыстой горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады службӕйы кусджытӕ, уӕлвӕткон уавӕрты министрад ӕмӕ ӕндӕр куыстуӕттӕ. Зынгсивӕрзты ликвидацимӕ бахъуыд бирӕнымӕц уӕззау техникӕ ӕрбакӕнын. Ацы хъуыддаджы фӕкастысты фӕндагон службӕ Дорэкспострой, Цхинвалы ӕмӕ Дзауы районы администрацитӕ. Афтӕ ма ӕрбакондӕуыд хисӕрмагонд техникӕ дӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ, экскаватортӕ, трактортӕ ӕмӕ уӕзласӕн машинӕтӕ ацы объектыл куыстой цалдӕр боны. Куыстытӕ конд цыдысты фӕцырддӕргонд режимы. Бырондонӕй цы хъӕстӕ фӕздӕг цыд, уый аиуварс кӕнынӕн службӕты бахъуыд ацы территорийыл сыджыт калын. Основной куыстаджы зилдӕр. Кӕмдӕр ма иугай фӕздӕг еццел скъуыз кӕны, уымӕн нӕ хъуызгӕнӕй. Техника мӕнгыл дӕр мӕрын уӕззау техника тӕхона. Самосвал так выше техника до 25 единиц. Точно дӕр вахт терем практически основной куысташилис знонымӕ абон. Цӕмӕй проблемӕ бӕстонӕй скъуыддзаг ӕрцӕуа, уый тыххӕй дзы нырма бахъӕудзӕн стыр куыст бакӕнын. Ма бирӕ сыджыт хъӕуырдӕм ласы. Уый ныгӕнгӕ бакодтам арты. Фӕлӕ уый нӕ кӕмӕ бирӕ служы. Мӕ сӕмӕй фӕстӕмӕ схӕса. Уый тыххӕй хъуамӕ ноджыдӕр мӕ кӕронӕй куыд кӕронӕй куыд халӕм хуар ӕмӕ сыджыты. Афтӕ хъуамӕ рацӕуа стыр полоса. Кӕрӕй-кӕронмӕ суаг в основном йӕ верхний метры бӕрц. Основной кӕмди сачок пожар кӕмди цӕуи, Mesle шемей нагӕ рысчил кӕнуй фӕстӕмӕ уже мусорыл. Кусджытӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ нырма цалдӕр бон архайдзысты ацы территорийыл. Нырма бырондонмӕ хъӕуы сыджыт ласын, цӕмӕй ногӕй хъӕстӕ фӕздӕг ма райдайа цӕуын. Уыдон ныфс бавӕрдтой, ӕппӕт дӕр кӕй сараздзысты, цӕмӕй ацы хъуыддаг мауал ӕруадзой. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон.